white, سفید، black, سیاه، gray, خاکستری، red, قرمز، blue, آبی، green, سبز، yellow, زرد، orange, نارنجی، purple, بنفش، pink, صورتی، brown, قهوه‌ای، beige, بژ، tan, برنز، cream, کرم، ivory, آجی، gold, طلایی، silver, نقرهایی، bronze, برنزی، navy, سرمهایی، light blue, آبی روشن، dark blue, آبی تیره، turquoise, فیروزهایی، teal, سبزآبی، cyan, فیروزهای روشن، violet, بنفش روشن، lavender, استخدوسی، magenta, ارغوانی، burgundy, زرشکی، maroon, عنابی، olive, زیتونی،